डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 10 ग्रेविटेशन। और स्टार्ट हम लोगों ने कर दिया था ग्रेविटेशन एंड सेंट्रीपिटल फोर्स के बारे में। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। सबसे पहले व्हाट डज द यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन स्टेट्स। सो लेट अस रीड इट। Every object in the universe attracts every other object with a force which is directly proportional to the product of masses and inversely proportional to the square of the distance between them. देखिए, अब इसको मैं एक्सप्लेन करती हूँ। सपोज देयर आर टू ऑब्जेक्ट्स ए और बी। दो ऑब्जेक्ट हैं आपके जिनका की मास कैपिटल एम है ए का और स्मॉल एम है बी का। So what does the universal law of gravitation state? That every object in the universe attracts every other object. Suppose there are two objects A and B which are attracting each other. दोनों objects जो हैं वो एक दूसरे को attract कर रहे हैं and this is done with the help of a force which is directly proportional to the product of the masses. दोनों का मास कैपिटल M और स्मॉल m, इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा, जिस फोर्स से दोनों ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी वो फोर्स इन दोनों के प्रोडक्ट ऑफ मासेस के, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी इन दोनों ऑब्जेक्ट्स के डिस्टेंस के स्क्वायर के। ओके, आई शुड रिपीट इट वंस अगेन। Every object in the universe attracts every other object with a force which is directly proportional to the product of the masses. So suppose force is F, it will be directly proportional to the product of masses capital M and small m, and this force is also inversely proportional to the square of the distance between them. Suppose the distance between the two objects is d, then the square of the distance will be d square. So this force with which these two objects A and B are attracting each other, it is directly proportional to the product of masses of these two objects and the inversely proportional to the square of the distance between these two objects. Okay, I think this much is clear. So the same thing is explained over here. Let the two objects A and B of masses m and m small m lie at a distance of d from each other, and let the F be the force of attraction between them. So now, according to the universal law of gravitation, the force between the object is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. अब इन दोनों को हम combine कर लेंगे. Combining the two equations, it will be F is directly proportional to m into m upon d square. And if we are going to remove this sign of proportionality, this will be removed with the help of a constant of proportionality which is known as universal gravitation constant, and it is represented by capital G. So F is equal to capital G capital M into small m upon d square. अगर हम इस सबको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको G की वैल्यू भी मिल जाएगी, which will come out to be capital G is equal to F into d square upon the product of the masses of the two objects. Okay, तो ये आपको जो फॉर्मूला है इसको याद करना है फॉर द न्यूमेरिकल पर्पसेस. सो स्टूडेंट्स, हम लोग यहीं पे ही आज स्टॉप करेंगे एंड देन वी विल कंटिन्यू विद द फ्री फॉल इन द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू वेरी मच.